Adab ki me kardom kadu kavela so YouTube channel long ke langara tu ana panstami lapen pini la so video long nali tum phana ke than ponji la bangki hini update puthak sina than pachini ponik po isi la bangki urona doi asuni update lapen puthot la bangke nili nali tum phal lakpati bai do scheme la bang so update puthak nang than pachini ponik po la so YouTube channel la long jong si nali tum nang kamri milang puthak ke timon penali tum subscribe ikon lapen videos tami nali tum share ponikon tang non urona doi asuni lapen lakpati bai do scheme la so hini update puthak lang polonang na pen chethan polonang tane non pathek pen chethan polonang urunadoi asuni la pen lakpati baidu scheme labangso hini update puthak kichengsi labangki nilinali tumhanang than pachini ponji laki urunadoi asuni 3.0 update puthak se nang than pachini ponikpo lapela urunadoi asuni 3.0 update puthak nang than pen nang than ponde da finili nangli tumafan puthot lakpati baidu scheme update puthak nang than pachini pontupom tangne non pathek pen urunadoi asuni 3.0 scheme update puthak le chithan pon paprang lonang kedam tang mate la sochik lo tarigi si labangke kaduka westami 1100 atangka laki long don iglo ar urunadoi asuni along amen kidoan abang piatum labangke lapen kilong nangji labangke 1250 rupees it long nangji polos tami hola so 150 labangke additional support plot contribution along pidun igdelo matela langkang lum area long cherapun igdelo parosira phokep labangke lapenon urunadoi asuni kopi update akimima la soputhak nili nang litung panang than pachi pontupo lapen update akimi bangala puhelo je nona bangki urunadoi atangka kilongjiarni ahod long dun dedet lapen amen doko office tami tangka labangki long dun dedet lapen kaprek a problem doigo la sinon puthot kidam tang hostami ni linali tumpanang than pachini paniglo nona bangki jorhat district along stami urunadoi soroti contact details labangki piponig elo lapen lason thak si pinang ana district along stami la urunadoi sorotri atau mafan bi ponik po la sinona mat ki cheng sila bangke dak jorhada long si bi ponik lo jorhada long la bangke LAC number 1 la bangke jorhad lo arangli phanda ke pek pon la bangke Gautam Bhuyan ke hai pon se pek ponik lo la pen contact details tamil la dak bangke bi ponik lo la son pon la son pendet dak Mariani long stami pi pon lo akonda sapon la pen number 3 long tiok la pen tita bor long stami bipon ikthailo lapen ilitum alang litum pen contact nang po contact lo pulo tangte urunadoi aputhak an alang litum nang than pachini ponik po mate nang chirap don ikpo je kopia thesi urunadoi atangka long ledet ma lapen kopia problem sidoma alang litum lahai nang check pik po lase ili Karbiang long district long stami non labangke urunadoi asuni scheme along nang kachirap don jiapan munit pathek ponik po nasi ilitum nona bangke kopia thesi urunadoi asuni long ledet ma lapen apply urunadoi asuni apply dun piglos tami kopia thesi long ledet mal high details tami nona bangke ilitum blow office tong damens tami chini ponik po jalalo update akimi labangke nona matke jorhada district long si bi ponik chotlang nasi pijapen ilitum Karbiang long district long stami biponik po lapen lakpati baido scheme aputhak nang than ponji la bangke lason no kedam tang hot la bangke suri ke batangka kadu kawela lakpati baido along amen kidwana bang fiatum la bangke long ponik la sinon puthot second installment ke long ponji la bangke suring ko ra phomate 25000 tangka si long ponik po la bangso suring ko ra phomate 25000 atangka stami non long pon po pen kilong pon jila bang ke pinangan media update pens kilong pon ating kachini pon ating pulo tangte non ke bangji la Durga Puja la bangso aprang sila so tangka bangke kilong ji angring do pusi media report pens tami nili tami long don iklo nasi form fill up kadu kawe a process la bangke non la self help group along ke claim don kithe kiding tum alang litum na so process la bangke claim pon igwailo
lasi lahaya proses la claim thailo pulo tangti Durga Puja aprang labangke kelongji achans bangke do iglo silong le aprang nale tum kaikis tamela bank ke EKYC lahai ki claim nang ji kinang sotlo la pen direct benefit transfer kilong nun wer ja paneli tum bank account pen aadhar card la bangke kiling tang kidu nang ji la takena ik sotlo jong sil hai link abe pulo tangte ilitum azat government scheme along le men dodun cox tame ale la bangke ilitum longdon igedet ta haiji lapen urunadoi asuni atum aphan puthot ni likidam tang otta than pachini poniglo alang litum loan la bangki non long pon exi pusi pupono la so loans tame litum long pon daprang po beng along pen azada beng along le litum dam stami urunadoi asuni along jong si men dolo pulo tangte loan bangke litum chu endo nonglo kiching sia loan la bangke suri kepsi pipon paprang po la so suri kep situ det pen aphi lote ni ilitum suring koi labang ke long ponik pola sila suri kep kituji apan ilitum laso kituji tangkas tami ilitum ciri nang nelon laso tangka labang ke urunadoi asuni along pensi than ponchet chet po la suri kep alun kitunang ji interest an labang ke lasinon la urunadoi asuni stame penaan adim labang ke non apply ponik bomlo akimi stame la penali tum ke apply ji proses koson ma pulo tangte nona matang litum DC official long da bens tamina litum jogdam ikme mate apply dun ikme na litum isi application tok nang po tok dat pena phi application along na litum la ration card number kadok awi details na litum bank account number aadhar number mention dun thai nang po dapen DC office long silitum thondam pulo tangte hodak ilitum urunadoi asuni kilongji achans labangke do iglo Johnson alitum batahini batai thom ke apply dun tang lo lapen apply that pen na fees tame long non de pelte prabjen pen na alitum DC office tong dam pen humri damigon la se la hini update na ke wan pila bangkela ancholo la se domi thak me kadu kabe karbitis 2.0 YouTube channel long kelang ara do advance tame nilin pen kardom